Komunidade balun hahú hamoos rate semitériu públiku sira. Molok tama ba loron finadu, observasaun GMN Kinta ne'e iha semitériu Santa Cruz, Kakaulidu no Bekusi, família matebian sira hahú hakat ba rate hodi hamoos rate no fase, nune'e preparasaun hodi hein loron matebian ne'ebé mak monu iha loron 2 fulan Novembru, ne'ebé kada tinan sarani Katólika sira selebra. Ohin ho aban tanba bainrua kala misa tanggal 2 ona ba bainrua, ami ohin prepara fase, aban mós sei fase tanba matebian ami-nian ne'e barak iha semitériu Bekusi mós iha, Kakaulidu mós iha, iha ne'e mak barak liu, ne'ebé ami fase ohin ho aban, para bainrua ne'e hanesan prepara hodi misa, atu tuir misa hodi akompaña sunu lilin ba matebian sira. Dia 1 kalan ita prepara, hamoos rate mak dia 31, 30, dia 2 ne'e ka finadu. Ne'e sai tiha ona hanesan kultura Timor nian ida. Ne'e tradisaun moris-nanis husi Igreja Katólika ninian, ba ema relijiaun Katólika. Agora, ba preparasaun ne'e, ohin loron ikus ona. Loron ikus tini rate, para aban kalan ita prepara ona ai-funan. Bainrua, ita lori ba misa, mai karik hotu. Ne'e kada tinan. Tanba loron seidauk sira-nian ne'e, loron seidauk sira-nian. Agora loron sira-nian ne'e, entaun ne'e hasolok ba pinta sira-nian. Tan ne'e, matebian, atu nia loron hanesan bainrua ona, hodi ami kinta mai pinta rate, avó sira, amá sira-nian, ami hamoos netik ba pinta rate sira. Ho loron sira-nian memang. Loron matebian. Klaru, ami hadi'a mai hadi'a troka ulang fali. Rate ne'ebé tuan ne'e, iha simente tinta ne'ebé tuan ne'e, atu hadi'a di'ak fali ba ita halo. Ya, halo foun fali. Na'in haat de'it ne'e. Aban mai kontinua tan. Rate rua ne'ebé sira leten seidauk. Hadi'a pinta foun fali. Aleinde ne'e, observasaun GMN iha terminál Becora no Taibesi, pasajeiru barak mak kontinua hein transporte públiku sira hodi fila ba ida-idak nia rai moris-fatin. Ekipa kobertura, GMN.